Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu lafsawq-anr hageuf-awq laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Lormav deuvma 6 deuvyaq 23 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, iqbax mr-eu mirnae za-eu arpoeq-aq, yashir-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer nae bifnaeq laf-euq lafsawq-aq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer mqmaq maqbyav zarzir yadaef-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqdui laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq aernaeq ngae tiqjawr, Miqyaer tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-eu gharduq mqmaq maqbyav zarzir daef-eu lafsawq laeqhmq naeqtaq-euq mae laer yabi siqnya-eu mae. Lafsawq laer aer-eu-aq, nuima keuv-awr nae arpoeq maqjir ni awqngaef-aer bifnaeq-euq gar aermawf-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq tiqghaq nav-anr yawzeu baw-eu lafkhoer hawr-eu gaq-eu lafkhoer mrnaeq-eu jeq-aq, aqdui nae ghaqdoer mrdoer-awr nae zalaf-euq jeq maqngeur-a. Aerkhawf, awqngaef-aer zalaf-euq jeq mae. Uqshoe aqdui nae gui-euq yaerbof ardeuv lafkhoer aertaq-euq, aerkhawf Miqyaer nae awqngaef-aer bifnaeq laf-euq lafsawq-aq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer mqmaq maqbyav zarzir yadaef-eu mae laer aertaq-euq mae. Heu-aq zanqler paq-aer ghae-eu ngeur mir-a laq? Miqyaer aqdui arnavni mrmuiq sharmuiq-awr laejae law-awr khawf, aqdui mqmaq maqbyav zarzir maqya nya laer siqnya-eu mae. Teumirnae Miqyaer lafsawq laer laeqhmq naeqtaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-euq dawq Yorhaq deuvma 3 deuvyaq 16-anr noeqkeuv-awq. Heulof-aer aertaq-euq mae. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq Zaqyo tiqghaq taef khawf bifnaeq lef-euq mae. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir yadaef-eu mae laer aertaq-euq mae. Khoernar, Yorhaq deuvma 5 deuvyaq 24-eu lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nyar. Aqsurghaq maqkaq, ngaq-euq dawq narhaq-awr, ngaq-anr khaerghae lef-euq ghaq-anr jan nar-aq, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za-eu mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae nawr Sanqpaq Yeqsur-aq, Miqyaer-euq Zaqyo mae laer jan-awr, aqyawf-aq nawq-eu iqbax-euq gharduq shir-awr, nawr tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq bipyeuf lar-eu gharduq ghofdaef lar-euq mae laer jan nar-aq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-eu saflar lafkhoer javle-euq mae. Aryamq khoeryamq lafkhoer yawqjeq navluf par-ir jir-euq mae. Nawr-aq Miqyaer-anr nae oe-euq mqmaq maqbyav zarzir lafkhoer anr-eu guiqlanq yawdzanr za-euq mae. 1 Yorhaq deuvma 5 deuvyaq 11-anr nae 12-eu lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Sarkir kamq-eu lafkhoer-aq heulof-aer mae. Miqyaer aqdui-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq bif-euq mae. Daef-eu jeq khoer-aq, aqyawf-euq Zaqyo-euq lafkhoer anr-eu mae. Zaqyo-anr za-euq tsawrhaq-aq, daef-eu jeq za-euq mae. Miqyaer-euq Zaqyo-anr maqza-euq tsawrhaq-aq, daef-eu jeq maqza laer aertaq-euq mae. Teumirnae nawr Yeqsur Kali-anr nawq-eu Miqyaer laer maq hageuf-euq siqnar-aq, nyirnaq nyirnaq-aer maqjawr ni hageuf-awq. Miqyaer-euq yaerbof Lormav deuvma 10 deuvyaq 9 lafkhoer aertaq-euq, Yeqsur-aq Sanqpaq mae laer nawq-eu khaqmae nae aerdov-awr, Miqyaer aqyawf-anr shir-euq garnae bi ghofdaef lar-euq mae laer nawq-eu nuima-euq lafkhoer jan nar-aq, nawr kakhof-eu jeq za taef-a laer aertaq-euq mae. Nawr Yeqsur Kali-anr bi hageuf-eu gharduq, heu video arsaq saq-ir gar janrdov taq-euq ma. Nawr khoergar nae ngaeqcaw nya mae. Nawr jan-eu lafkhoer nuima keuv-awr nae yawmuiq-aer ngaeqcaw-awq. Aqjeq mirnae aernar-aq, Nawr heulof-aer janr nar-aq, nawr kakhof-eu jeq za-eu mae. Nawq-anr Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eu. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, iqnan Yeqsur Kali pawnae za-euq mqmaq maqbyav zarzir daef-eu lafsawq gharduq guiqlanq huiqma. Kakhof-eu jeq heu za-euq yawqghaq navluf Yeqsur-anr hageuf-euq mae. Aqyawfmaf Miqyaer-anr nae daef-eu jeq za-euq mae. Naef saqdaq aqyawfmaf-euq khoertav baoq maqpar jav-eu mae. Aqyawfmaf-aq, Yeqsur Kali-euq pyeuf-awr, Yeqsur Kali-euq mawrdo-euq arsaer-anr taf-eu tsawrhaq mae. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Miqyaer-euq Jarlif byacaevni aertaq-euq mae. Miqyaer nae aqdui-anr bifnaeq laf-euq lafsawq khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali lafkhoer anr-eu mqmaq maqbyav zarzir mae laer aertaq-euq mae. Khoermirnae, iqnan aqsurghaq maqkaq, Yeqsur Kali-anr za-euq nar, Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf-euq ngeur nar, aqyawf mqmaq maqbyav zarzir daef-eu saflar hawr-eu daef-eu jeq za-euq mae laer aertaq-euq mae. Yeqsur Kali-anr maqza-euq tsawrhaq-aq, daef-eu jeq maqza laer aertaq-euq mae. Khoermirnae, aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan nawr Yeqsur Kali-anr maqhageuf-euq siqnar, iqnan ngar nawq-anr bae, nawr daef-eu saflar mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za-awr nae, Yeqsur Kali naeq-aer tsoftsaf lar-eu gharduq, hawr-eu nawr iqbax-anr nae buq-ir-eu gharduq, Yeqsur Kali-anr hageuf-awq laer aernaeq mawf mir-a. Khoer uqtaf, Yeqsur Kali pawnae oe-euq guiqlanq yawdzanr yawqjeq navluf za-eu gharduq, Yeqsur Kali-anr hageuf-awq laer ngar aqyuif aqnyir deuq-anr heulof-aer kurcawq mawf mir-a. Yawqghaq navluf-eu khoertav Yeqsur Kali-anr nae oe-euq nuisar of-eu jeq javluf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf deuq yawqghaq navluf, Yeqsur Kali-anr maqhageuf haw-eu nar, Yeqsur Kali nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Miqyaer bipyeuf le-awr nae, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr heugar nae tiqdawq sair tiqdawq ngaeqcawq nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-eu guiqlanq huiqma. Ngaq-euq nuima larghov pan-awr nawq-anr jawrduq bif ma. Yeqsur-aq Sanqpaq Miqyaer mae laer ngar jan ma. Ngaq-euq iqbax dawqtawvluf-eu gharduq darkawq lafyaq khoertav kamq shir-awr, smq nan nar ghofdaef lar-euq mae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar maqshir tiqzir Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr mq khoertav nawr tsavlar dawv-anr maeq laer ngar jan ma. Ngaq-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu daefzir bifnaeq laf-eu guiqlanq huiqma. Sar-eu deuq dawqtawvluf Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae sar-eu ma. Aqmeq. Nymr nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar maeq de. Daefdav lef-eu maeqhu paw Miqyaer nawq-anr sheuqghae mae. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav de.